Jishu Khristana morei kaphung ithumbingli kathāda huimikhala, kala awui ashee china ithumwui morei kathāda pheomikhala kajiwui maramli practical eina arui ina sāchitheingaiye. Atam akhali okathui hi tharmatenglāk eina leisāye. Kachot kachāng, kakhanang, kakazāla maleisāmane ji. Varivarana mikumo ithumlila okathui katonga tharcharik eina semhaiye. Kha makaphā chipee chiwui mari marā china, morei china okathui hili control rāsāhaowe. Makhaohaowe kajine. Kha chithāsāi jilala, Jishu Khristawui ashee china ithumwui morei pheomiye. Jishu Khristawui ashee chi pangshap kayākha leikhala jiakha, ithumna morei phung matailāk eina, moreiwui samudrawui alungli, moreiwui leingaphurwui alungli ngaleo zatda leilaga, ithumwui kasā Akhava Varivarana awui naoho naoton chili chihorālaga, ithumli ngamuikhuilaga, awui ashee china sāmathāmida tharchaohaowe kajine. Ithumwui khamakhao, moreiwui khamakhao katonga thartāmiserhaowe kajine. First John chapter 1 wui verse 7 li hithāda kapihaida lei. Kha ana kahorli khalei thāda, ithumna kahorli okthuiakha, ithum akha eina akha ngarumsak lei. Kala anaomayara Jishuwui ashee china ithumwui morei saikora tharmiya. Ithumli khalei morei saikora eina tharmiya kajine. Ithumna Jishu Khristali ngasoda kahorli okthuiakha, ithumwui morei saikora tharhaira kajine. Leikashiyabing, hiva sin, moreine. Moreiwui amahā ina sāchitheiki kajine. Hina Jishu Khristawui amahā, Christ. Kala hina man, mikumo, mikumo. Okathui hi atam akhali, Varivarana okathui kazingram kasem atamli, tharcharik, mathingrik eina leisāya kajine. Kha makathar morei china, makathar morei chi rāzanghaowa kajine. Hi moreine, sin. Kala hi mikumone, man, humankind. Kala hiva Khrista, Jishu Khrista, Jishuwui amahāne. Mikumola, Jishu Khristala tharcharik eina leikasāne. Mikumo hila tharcharik eina leikasāne. Kha morei hina mikumoli rāsāzada, mikumo hi mathingrik eina leida khalei chi makhaohaowa kajine. Makhao kahai chitharan, athang makhao kahai chitharan, athang First John chapter 1 verse 7 li hāngkahai thāda, Jishu Khrista hiva kahorna kajina. Jishu Khrista hiva kahorli lei. A mashā chi kahorna kajina. Chiwuivang eina ithumna kahorli okthuiakha, ithum sakkharum, ngarumsak leiya kajina. Mikumona morei eina Jishuli khangarum chitharan, morei china Jishuli khikha masāzarmana kajina. Kala Jishu Khristana mikumoli pheomikahai chitharan, mikumona ning khangatei chitharan, ithumwui morei Jishu Khristawui ashee china pheomihaida tharchao haowa, kahor ngasā haowa kajina. Amen. Jishu Khristawui pangshap, Jishu Khristawui asheewui pangshap hithāda mikumoli tharmi. Kala moreina Jishu Khristali mangarumrarmana kajina. Morei chi Jishu Khristali ngarumkhavai chitharan, morei chi mayuirarmada yamhaowa. Morei hi Jishu Khristali khikha masārarmana. Jishu Khristana moreilila yuihaida, kazika, kahunga, khamakhaowa morei Jishu Khristana zangkahai chitharan, mathingrik tharhaowa kajina. Chiwuivang eina morei hi maleiluimana kajina. Jishu Khristali ngarum khaleoda morei hi masāluimana, ngasāmhaowa kajina. Jishu Khristali ngarumkahai tharan morei sālala tharhaowa kaji maningmana. Kha morei masāluimana kajina. Tharhaowa kajina. Leikashibing, Jishu Khristana ithumli awui ashee eina lokhui kahaina, ngatangkhui kahaina. Ithum Vareshiwui history hiva thuikahai atamli pheising sālaga maokthuimana. Kha Vareshi ithumwui khamataiya testimony chiva, nana Jishu Khristali samphangkahaiwui thili nawui mirin china khamataiya china. Rida i mangsāya, zāsāya, shuingarui, shuingashai sāya kaji china, khali kasā ot sāsāya kaji china khamataiya maningmana. Kha Jishu Khristali samphangkahai chitharan, Jishu Khrista hi iwui huikhame Akhavana da wuklungli khuisanglaga, otsak eina ringkachithei hina khamataiyana. Arui atam hitharan ina shilāk eina Jishu Khristawui asheewui pangshap hithāya kaji theikapai eina nathumli sākachitheina. Nathum saikorali Varivarana somiranu. Amen.